Og ég búinn að vera í fimleikum síðan ég var 7 ára. Ég byrjaði fimleikum 7 ára í Gerplu og það hefur alltaf verið einhver frændi eða einhver svona sem hefur alltaf verið svona, heyrðu, já, hvernig gengur að dansa með borðan í spandexskálanum í fimleikunum? Og þú veist, þetta einmitt það sem mig langaði að breyta með ímynd fimleika. Að breyta, veist, við erum að gera ótrúlega erfiða hluti sem ótrúlega tæknilega erfiðir og maður þarf ótrúlega mikinn líkamsstyrk í þetta. Og það var bara eitt af markmiðunum með þessari ferð var að reyna að breyta ímyndinni hvað við erum að gera. Við byrjum sem sagt að vera með opnar æfingar einu sinni í mánuði fyrir stráka sem við vorum búin að halda eina æfingu í janúar í Gerplu og aðra æfingu í febrúar í Gróttu og samtals á þessar 2 æfingar komu 130 strákar. Margir sem hefur aldrei prófað fimleika áður og margir sem voru að æfa fimleika á höfuðborgarsvæðinu og næstu mánuði eftir það vorum við að fara út á land, Akranes, Akureyri, Egilsstaði, Selfoss og fleiri staði með svona opnar æfingar. Og bara viku áður en við áttum að fara til Akureyrar þá kom COVID og samgöngubann sem stoppaði það. Sem stoppaði sem sagt bara næstu mánuði hjá okkur og stoppaði eiginlega bara að setja þetta verkefni í smá pásu. En við settumst niður og ákveðum bara hvað við getum gert út af við vorum ekki búnir. Við vorum bara búnir með 2 mánuði og við ákveðum sem sagt að fara í þá bara fimleikahring, taka þetta bara allt á 10 dögum. Við byggum til alveg frábæra fimleikasýningu og sem við ætlum að sýna þjóðinni og síðan vorum við með svona workshop eftir sýningu sem bara allir máttu koma á, bara krakkar, unglingar, foreldrar og það var mjög mikil gleði og mikil skemmtun á þessum workshopum. Við vorum 18 í þessari ferð. Við vorum 3 sem stjórnuðum þessu verkefni, ég, Guðmundur og Patrik og síðan fengum við 15 landsliðsstráka í fimleikum með okkur í þessu ferð, bæði í hópfimleikum og áhaldafimleikum og ég bara vissi að við getum gert ótrúlega flott úr þessari ferð og markmiðið með þessu var bara að auka sýnileika hjá strákum í fimleikum á Íslandi og allt í einu fór þetta litla verkefni sem við byrjuðum með í byrjun þessa árs úr því að vera eitthvað bara fimleika fyrir stráka í það að kynna fimleika fyrir íslensku þjóðinni og ég held að það bara tekist mjög vel. Og í ferðinni þá, Ísland ótrúlega fallegt land og við tókum með okkur hellinga fimleikaátum, loftinu, trampólín, lendingar og allt og við vildum bara sýna fimleika eins og fólk hefur bara aldrei séð það áður, bara úti í íslenskri náttúru sem alveg magnað. Í fimleikahringnum þá vorum við með fimleikasýningar og einnig vorum við að taka vídeó út í íslenskri náttúru. Og eiginlega fyrsta skotið sem við tókum var út í Ásbyrgi. Það var eitt af því klikkaðasta sem ég séð.
Ásbyrgi náttúrulega rosalega fallegur staður og þegar maður fær að stökkva í þessari náttúru, þetta er geggjað. Lentum reyndar í smá veseni með dýnurnar. Þurftum að taka þær út og blása í þær og eitthvað. Og við þurftum rafmagn, þannig að þeir fóru á tjaldsvæði 4 km burtu, komu svo með dýnurnar og þá var þetta bara geggjað, sko. Yes! Við bjuggumst ekki mikið við því að gera eitthvað geggjuð stökk og við vorum ekkert með það góða lendingu. En svo var bara geggjuð stemming og strákarnir bara, við hendum okkur bara í öll stökkin. Ótrúlega góð tónlist og allir í góðum gír og það var bara sett allt í botn og náðum bara geggjum klippum. Hvernig var það? Þetta var klikkað, þetta var sjúklega gaman. Bara, já, ég ólst upp hérna á Erpsstöðum og það er ekki skrítið að séu 18 einstaklingar inn í mat. Ég bara, þú veist, síðan ég man eftir mér hafa alltaf bara verið ótrúlega margir hérna, sérstaklega á sumrin. Ok, sem sagt bara tókum 2 sýningar í gær á Akranesi og Stykkishólmi. Bara góða sýningar, solid. Fórum síðan á stað eftir sýningu 2 á Stykkishólmi og ætluðum að keyra hingað á verkstæði. Gista hér en það kom smá óhapp á leiðinni, sko. Enduðum á því að þurfa að stoppa því Camper 2, sem sagt bíllinn, annar bíllinn, hann fór bara ekki af stað. Það vildi ekki, vélinn var eitthvað leiðileg og svaka, sko. Þannig að strákarnir héldu þetta væri kertin, viftureimin, tímareimin, maður veit ekki hvað og hvað. Svo þegar kom að því að taka bensín, þá lentum við í smá veseni. Ég var að ræða við Gumma hvað ætti að fara á bílinn. Og þá var þreytan aðeins farin að kikka inn. Og ég var ekkert alveg að pæla í því sem við vorum að gera og hendi bara bensín á dísilbíl. Og við festumst, góðum svona 10 mínútum eftir á. Við gerðum bara gott úr því og hoppum í vatn og fórum í frisbeegolf og höfum bara gaman, sko. Náttúrulega óboðlegt, sko. Sumir komu allir að voru eitthvað að hugga Neystein, sko. Segja, svona gerist bara. Svona gerist ekki, sko. Ég myndi ekki segja það. Þá hringdi ég tengiliðan okkar Stykkishólmi og ég náttúrulega ólst upp í sveit og ég veit alveg svolítið svona hvernig þessi minni bæjarfélög virka, þannig ég hringdi bara hana, veist þú eitthvað sem getur komið og redda okkur? Og það bara reddaðist strax, hann bara kom og græjaði þetta. Þetta var smá svona útúrdúr en það var skemmtilegt. Þegar við vorum búin með sýninguna, þá fengum við það fréttir að við áttum að fara á Mjóveri, sem er staður á Eskifirði, gististaður. Og
og þá sagði Gummi eitthvað, já, við ætlum að reyna að stökkva þarna. Og við bara, nei, ekki séns, við erum ógeðslega þreytir. En svo þegar við komum hana klukkan 9, þá vorum við bara, þetta er geðveikt. Sólsetrið var klikkað, bara risastórt fjall þarna sem bara geðteiknilegt og já, ákveðum bara að taka út loftlínuna og setja hana þarna og byrja að stökkva. Og svo leið á því bara, það var bara ógeðslega rakt úti. Þannig að loftlínan var bara geðsleip, en þannig að við settum bara hlauparenning ofan á og byrjum eitthvað að stökkva. Og þegar við vorum búin að stökkva í dágóðan tíma þá bara byrjaði að myndast fólk í kringum okkur. Fólk sem var að gista þarna á staðnum. Og það var geðveikt sko, það var bara pepp okkur og halda geggjari stemmingu úti, freka kalt, freka seint, en þetta var bara geðveikt. Þetta var bara svona ekta fimleika stemming. Það er að gerast eitthvað rugglega hérna. Tjekka þetta. Mér var skeggjað þegar við fórum í Hvammstanga út af því að það var engin stúka þannig séð. Hún var svona inni í salnum bara. Hún var ekkert fyrir ofan okkur. Og þannig að þegar fólki kom þá tróðfyllti stúkan og það var ekki nóg pláss í stúkunni þannig að fólki safnaði svona í kringum okkur og þegar við vorum að sýna þá voru bara allir að lifa sig inn í sýninguna. Mér fannst það bara geggjað sko. Við sáum bara í augunum á fólkinu hvað hafði mikinn áhuga að bara svona sjá okkur skemmta okkur og skemmta þeim. Þeim leið eins og þeim væri bara inni í sýningun okkar. Þetta var svona ekki bara upplifun fyrir okkur, líka fyrir þau, bara svona geggja mikil upplifun. Alli, hvernig líður þér? Mér líður eins og að þú ert óhæfur til að vera í framsæti. Af hverju segirðu það? Við vorum sko svona 15 kílómetrum fyrir komið lengra en að beygja. Já, átti ég að vita hvernig beygja það var? Já! Ási, hvað segir þú um þetta? Ég er bara ánægður með að við skulum vera komin á rétta leið. En nú spyrum við bílstjórann. Hvernig líður þér með þetta? Þú bara einn strækir viðbót, annars skipti ég fyrir alla sko. En Diddi, hvað segir þú? Hvað finnst þú? Við fórum í sundlaugin á Akureyri. Þetta var einhver besta sundlaugaferð sem ég hef farið í. Við vorum 18 strákar saman með soundboxið, keyrðum upp stemminguna, fórum í rennibrautina og þetta var einhver skemmtilegasta rennibraut sem ég hef farið í. Ég veit að þetta er gaman maður. Sýningin á Akureyri
Við þurfum ukulele og kanínubúning. Ég veit ekki alveg hvernig það verður, en þetta verður vonandi geggjað. Nei. Hvað þú að gera hér? Jæja, það er korter í sýningunni. Nei. Jú. Alveg. Hún er klukkan 2. Er klukkan korter í 2? Já. Ah, shit. Hérna er Lundi. Hann er bara blundi þessi Lundi. Það er bara blunda. Þessi lunda. Já, hverjir erum við? Sko, við erum náttúrulega æðum fimmleika sem varum krakkar. Við vorum báðir í álfimleikum og ég var í hópfimleikum. Hann fór í hópfimleika og keppti á Evrópumótum með nokkrum aðeins strákum. En síðan erum við bara í sirkus og erum skemmtikraftakallarnir. Er bensín að dísilunum? Sem ég mun taka með mér á þessari ferði er að við sýndum í gamla fimmleikasalnum mínum sem ég ólst upp í, sem ég byrjaði að fimmleika 5 ára. Og mér var bara gett gaman að við fórum þangað, bara landsliðið og strákarnir og að sýna fimmleika fyrir krökkum sem eru á Akranesi, sem eru bara svona eins og þegar ég var yngri. Og svo fannst mér líka geggjað að fara og skoða nýju húsið á Akranesi, sem er geggjað, huge hús, ekkert smáflott og geggjað aðstæður fyrir þau. En mér fannst líka ógeðslega gaman þegar við vorum að gera workshopin. Og það kemur krakki og hleypur og gerir 2-falt heljarstökk og lendir og bara geðveikt ánægður og geðveikt gaman að sjá krakka bara, ég sagði ekkert hann og hann hleypur bara og gerir 2-falt heljarstökk í loftinu bara á workshopinu. Fyrsti krakki sem gerir það hjá okkur og það var svolítið cool. Eftir hverja sýningu þá biðum við öllum áhorfendum að koma niður úr stúkunni og taka þátt í workshopi. Þetta var alveg frekar einfalt. Við vorum með 5 mínútna upphitun, svo vorum við 3 stöðvar og við vorum með sirkus á einni stöð, loftinu og trampólín. Í sirkusnum þá voru Nonni og Sindri að kenna börnunum að búa til píramída og láta gera handstuð ofan á hverjum öðrum, standa svona fæturnar á lærunum og á öðrum og halda í hendunar. Og á loftinu þá voru börn að gera allt frá kottnís upp í armflygsskrúfu. Og á trampólínu þá var mjög skemmtilegt því að það voru allt börn frá bara 2 ára aldri að hlaupa á þessum renning og á þetta trampólínu var svona 3 sinnum stærra en þetta barn. Og ég hélt í hendina á einhverju barni og var að hlaupa með því. Svo það barnið að klifra upp trampólínu til þess að hoppa niður, þannig að þetta var ekki trampólín fyrir barnið, þetta var bara eitthvað klifurgrind. Þannig að ef þú hoppaði barnið niður, varst að gegja, hljóp tilbaka, gera það nákvæmlega aftur, allan tíma. Og svo voru einhverjum sem var að gera 2,5 helja með hálfum. Það var klikkað og það var geggjuð stemning. Það var einhver mamma sem gerði 1,5 skrúfu eða eitthvað. Það var klikkað. Og svo þegar workshopið var búið eiginlega, þá endaði Steppi á því að taka öll börnin saman og við gerðum þorparan, dansinn. Og það var svolítið það geggjað. Svo þegar það var búið, þá enduðum við á myndtöku. Við letum öll börnin standa upp í vegg og tókum mynd með okkur og börnunum og við öskruðum öll hver eru bestir. Hvað heitir þú? Þórsveinn. Og hvernig varst það sýningin? Hún var alveg geggjuð. Geggjuð? Já. Það hefur verið fimmleika? Já. Og getur þú sýnt okkur eitthvað fimmleika? Hvað ertu?
Núna? Viltu sýnda okkur fimleika? Já. Geggjað. Hvað heitir þú? Ég heiti Sólon Sverrisson. Og æfirðu fimleika? Já, ég æfi áhaldafimleika á Akureyri. Á Akureyri? Já. Hvernig fannst þér sýningin? Hún var mjög flott, alveg geggjuð og rosa fyndin. Ætla að taka þátt í æfingunni núna? Já, ég ætla að gera eitthvað. Hvað eru margir strákar að með þér fimleika á Akureyri? Ég veit það ekki, við erum nokkrir allavega. Alveg svona 20 eða eitthvað. Þú væri til að fá fleiri strákar í fimleika? Já. Já, ég væri til fleiri. Það sýnir það hvernig að kasta sippbandi í bíl. Taka 1. Taka 1. Hey! First try. First try. Svo er bara andlega stuðningur. Mér finnst bara mjög gaman að vera með strákunum í ferðinni. Just, að vera að gera eitthvað svona verkefni er bara eitt af skemmtilega sem ég hef gert. Þetta er bara ógeðslega gaman. Líka bara á kvöldin þegar við erum að chilla og fáum að tala saman og tengjast miklu meira, þegar við skilja alveg þegar við erum að fara á sýningar, af sýningum og fara milli staða, við erum ekki alltaf saman, við erum alltaf í sikkurum bílunum. En eins og á kvöldin, þá erum við bara komin allir saman í einn stóran hring. Já, það var þetta lækkeppni hjá okkur tveimur kamperunum, Luxury Lads og jeppanum og það átti fyrst að vera þannig þeir sem fá fæstu læksins myndu þurfa að byrja ána, sjóin eða etc. I don't know, just something like that. En svo ákvaði að breyta því, because they knew að ég myndi vinna, þá ákveðu þeir að gera flestu læksins og svo endaði þannig, of course, we won og svo eru við komin upp á Ytralón og ég er bara í bílnum og mjög kalt, ég er með svona 2 jakka á mér, ykkur 2 buxum og bara eitthvað annar mörgum fötum því það var svo kalt hana og þá labba ég og þá eru allir komnir, strákunni bara að hoppa and everything og þá labba hérna mjög dramatic, að hlusta á tónlistina mína, of course, Nicki Minaj og er hann að peppa mig að hoppa og svo kem ég og þá bara allir stara mig og þá byrjar Gummi sem bara að chanta bara Örn Frosti, Örn Frosti, Örn Frosti þá byrjar bara allir og svo bara mynda línu bara skilurðu, hérna er bryggjan og hérna er ég og ég þarf bara að labba í gegnum alla eins og ég sé á hana runway bara eins og ég sé bara for real bara Kim Kardashian bara walking through a crowd það droppi kemur my Anaconda og þá bara hoppa ég og þegar ég lendi í vatninu þá er ég bara það var svo kalt og er ég bara spriklandi eins og þessi 5 ára barnalega synda sem er hræðileg og þau ángst bara caught this on camera og svo kem ég upp og ég bara hleyp og sækja handklæði og bara byrja bara að fara strax í föt ég bara mér er svo kalt þannig the once in a time experience ég mun örugglega ekki gera þetta aftur Það kom mér mikið óvart hvað lífið í Hrísey var fjörugt og sérstaklega þegar við fórum og fengum bíl lánaðan hjá versluninni og gegn því að við myndum sækja mjólk fyrir þá niður á Höfn. Svo rúntuðum við bara eyjuna á bílnum og sáum alla dýrið eyjarinnar. Ég held að það besta þessu ferð var þegar við vorum að fara til Egilsstöðum
og vorum að stoppa og stökkva út frá þessu brú, bara út í áinn. Það var klikkastemning og já, það var bara geggjað. Let's go! Það var eiginlega bara langskemmtilegt í þessari ferð að hoppa út í sjóinn á Höfn með litla trampólínið. Þetta er eitthvað sem ég var búinn að segja við þig, Móli, í svolítið tíma, að taka trampólínið og hoppa út í sjóinn. Svo gerðum við það og vorum bara í svona blautgalla og sjórinn var sjúklega heitur. Þetta var bara sjúklega skemmtilegt. Just too sharp with the prize. White girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch me, please use caution. Cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I'll take on the east. I'ma put him in the cage, never let out the. I hear him chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys. Man so tough, but mans keep walking, yeah. Just too sharp with the prize. White girls, let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch me, please use caution. Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the. Big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the cleats. When the whole place scream, gotta get out the. Ég var að hlaupa í sensta stökki á mótinu og rosalega stemning, þannig maður var kannski að hlaupa aðeins hraðar. En maður var alveg búinn að vera að gera og síðan kom eitthvað klikk í hnéð. Síðan bara keyrði á næsta tjaldsvæði og reddi því að fara í sjúkraþjálfun á tjaldsvæðinu á Akureyri. Og síðan byrjaði þetta bara að lagast, ég hætti að finna verki og svona nokkrum dögum síðar og byrjaði bara að vera með aftur. Næsta skipti þegar ég byrjaði að stökkva, það var á Jökulsárlóni og það var mjög gaman þarna, bara mjög góð stemning, fullt af fólki byrjaði að horfa sem var að koma að skoða lónið og það var bara klikkuð stemning, geggjur stökk, fólk var að gera meira en ég hélt að myndi vera að gera þarna. Það var kannski ekki bestu aðstæður til að vera stökkvi en það var mjög skemmtilegt og bara hvað vorum allir að gera þetta svona saman og þetta var ekki alltaf eitthvað svona gett alvarleg ferð. Mér finnst gaman hvað þetta var miklu meira svona skemmtilegt. Við erum búin að vera að gera miklu flippaðir hluti einhvern veginn og bara fólk er byrjað að hugsa fimleika allt öðruvísi núna finnst mér.
Þessi ferð var örugglega eitt það skemmtilegasta sem ég hef gert. Allar fimleikaferðir í sjálfu sér eru ótrúlega skemmtilegar, saman hvort það sé keppnisferðir eða æfingaferðir. En þetta var sýningaferð. Og það sem var öðruvísi við það að við náðum einhver svona annarri tengingu við áhorfendurnar. Og þegar við vorum með workshopin og fengum að spjalla við krakkana og heyra bara hvernig þau eru að æfa og sjá kannski aðstöðuna sem þau eru að æfa í, af því það ekkert allir sem eru með svona geggjuð fimleikahús eins og við erum með hér á höfuðborgarsvæðinu. Og það var svo gaman að því að margir þarna voru byrjendur, hefðu aldrei komið inn í fimleikasal áður. Og svo voru aðrir þarna sem að koma inn í fimleikasal 5 sinnum í viku og hafa kannski gert það í mörg ár. Þannig að það var mjög mikil munur á getustigi þáttakandana. En það skipti einhvern veginn engu máli. Það eina sem skipti máli var að við vorum öll saman og við vorum að hafa bara sjúklega gaman. Í grunninn var náttúrulega þessi ferð gerð til þess að fá fleiri stráka í fimleika. Og við erum strax búin að fá fréttir utan á landi aukningu. Til dæmis á Skaganum eru núna 70 strákar hér bil að æfa fimleika. En fyrir sumarið, áður en við vorum með sýningun okkar og áður en þau tóku nýja fimleikahús í notkun, þá voru 8 strákar að æfa. En þetta er náttúrulega bara gríðarleg aukning. Og það sem er svo gaman fyrir mig og fyrir okkur, er það að vita að við getum haft þessi áhrif. Við áttum þátt í þessu. Og ég vona bara að þetta sé upphafið að einhverju stóru.